Assalamu alaikum warahmatullah. Malaysia Talaingar hóde híyanor zennán Kemaman hoiyaré zaga asé, híyanor mazé añára Ruáingga ókkole ekkán kes goijjé buli hoiyaré ehón social mediar mazé bicí viral gorí féler. Toi yián hoddúr sóiyi ar hoddúr nosóiyi, ar Malaysiar media ókkole híyanor babute ki hoór, ar Malaysiar fulicor torfóttu ki hoiyé, toi inor dase añí cúndor gorí buzái diyum, taáke fottek zon maincé buzí faribólla. Toi hádasa híyanor babute. Toi gella haliya 8 tarík August cónibar din raitiya thaim 8:30 baijjé dé ottór mazé héndilla Malaysia Talaingan hóde state híyanor zagar nam óilde Kemaman. Toi híyanor mazé kessú edecítta ókkole dol ói baze uggúa demonstration goijjé hán goijjé, ze zagaganor mazé fulic ó fúañra fúañra házir óiye. Toi mabala híyan goijjé dé kiyólla hén hoilé, toi hé zaga híyanor mazé táke dé añára Ruáingga sairgúa báiyain dé bóle héndilla uggúa edecór okkoiyo maiyafuar dase zulúm goijjé hén hoiyaré dase, toi hádasa híyan óiye bóli híyanottú report goijjé. Toi okkoiyo hóde ubare zibár gar ocústo, yáni biyarimma héndilla uggúa maiyafuare sairgúa añára Ruáingga báiyain dé zulúm goijjé dé hétolla bóliyaré, toi hádasa híyan goijjé bóli híyanottú report goijjé. Toi sair zonor mazé dase tin zonoré bóle arrest goijjé fulicor torfóttu, ar ek zonoré bóle arrest gorí nofaré, mane cíte dái giyé hén hoiyaré. Toi tin zon arrest goijjé dé híinoré dase fulice, fulicor bálar loi giyói. Toi mabala híyan hítara goijjé né naki nogoré, sóiyi né nosóiyi híyanoré tadar goríbolla bóliyaré, toi zaga híyanor fulicor torfóttu ítararé dóri loi giyé goi. Toi aró Malaysiar fulicor torfóttu hoiyé dé, zennán mabala óiye híyan dase, gella haliya 8:30 baze mabala híyan ói baze héndilla video hín social media viral ónor zoriya toi fulicor torfóttu yó report faiyé zaga híyanottú. Toi fulic ore sáñte sáñte híyanor mazé házir ói baze toi mabala híyanoré tadar goríbolla sóiyi ki Ruáingga goijjé dé né naki nogoré. Toi iín beggúnoré hítarar torfóttu tadar gorí saibólla héndilla kes híyanor mazé bada asé dé, tin zon maincóre hítarar torfóttu dóri loi giyói. Toi muúmikká ziyaré híyan hoddúr sóiyi ar hoddúr nosóiyi hóde híyanoré Malaysiar fulicor torfóttu elan goríbo hoiyé. Toi aró zaga híyanor zon fulicor boro asé híbar torfóttu, toi Kemaman hóde zaga híyanor mazé zedún manúic ókkol asé, ítara beggúnoré yó aros goijjé dé, hítara nize baze Ruáinggar uore action noloibólla, yáni hoijja fosad nogoríbolla, ze honó ekkán mabalaré Malaysiar hókumotor torfóttu goríbo hén hoiyaré, toi Malaysiar zon híyanor fulicor boro asé, ibár torfóttu híyanor manúic zedún asé, ín beggúnoré aros goijjé. Toi aró híyanor zon fulicor boro asé, ibár torfóttu zaga híyanor mazé zedún edecítta ókkol asé, beggúnoré mana goijjé dé, nizor hín nize Ruáingga ókkolor against action noloibólla, ze honó ekkán mabalaré Malaysiar hókumotor torfóttu tadar gorí, sóiyi né nosóiyi sai baze, zitaráre cáda diya forer híinoré fulicor torfóttu, hókumotor torfóttu goríbo hén hoiyaré, toi zaga híyanor maincóre yó nosiyot goijjé, mana yó goijjé, héndilla Ruáingga ókkolore hoijja fosad sede bede nogoríbolla. Toi mabala híyan aijjó sóiyi né nosóiyi Malaysiar fulice yó confirm nogoré, ar Malaysiar media ókkolor torfóttu yó confirm nogoré. Toi zeno social mediar mazé viral ói zargói, toi yián dase añárar against naforitti félaibolla gorór fán buzá zar. Kiyólla yar age yó hospitalor mazé héndilla añárar Ruáingga uggúa bóin dase, fua bodoli félaiye, edecítta uggúa maiyafuar fua loiyaré. Toi híyan ekkán viral óil, montor híyano misá ói giyói, fisóttu aiyaré sóiyi information niyoli ai baze. Toi yiáno muúmikká ziyaré sóiyi information niyoli ai dé óite gile hoddúr sóiyi nosóiyi hóde híyan héka buzí faijjum dé. Montor ehón aijjó buzá nozar kiyólla Malaysiar fulicor torfóttu aijjó yiánoré confirm nogoré, ar Malaysiar media ókkolor torfóttu yó yiánoré sóiyi sóiyi confirm nogoré. Etolla bóliyaré meherbani goríyaré toi social mediar mazé zenin fake information ókkol endilla maincé hoór, toi iín loiyaré biccác nozaiyó. Ze honó ekkán mabalaré zainto sóde óite gile Malaysiar hókumottú híyanoré ki hoór nohoór hóde híyanoré añára beggúnottú hámica soón sa ar fúnon sa.